Faodaidh sinn tionndadh a-nis son beagan ùine gun an t-Salm a leugh sinn, an dàrna Salm thairis air an 20. Agus a leughadh aig a' chòigeamh rann. Dh'aidich mi mo pheacadh dhut, agus cha do cheil mi m' euceart. Thuirt mi, aidichidh mi m' easaontais don an Tighearna, agus mhaith thusa cionta mo pheacaidh. Selah. Ann an roimh thràth an t-Salm tha thu a' faicinn gur e mascail a th' ann an seo le Daibhidh. Sin fear ag innse dhuinn cò a b' ùghdar dhan an t-Salm, agus aig amannan anns an t-Salm fhèin, mar a tha fios agaibh, 's dòcha nach eil comharran sam bith air a thoirt dhuinn air an ùghdarras a th' ann an sin, cò às a dh'èirich an t-Salm no dè an suidheachadh a bh' aige. Ach 's urrainn dhuinn a bhith nas dàna leis an t-Salm a tha seo, bhon a tha fios againn gu bheil an Tiomnadh Nuadh a' fìreanachadh a' bheachd a th' ann an sin. Mar a tha fios agaibh, tha na tiotalan a th' air an t-Salm, chan eil iad air an neachdadh leis an Spiorad Deònach, rudan a tha air a cho-chur ris an t-Salm às dèidh an t-Salm a bhith air a chur dhan an leabhar an seo. Ach tha fios againn bhon an Tiomnadh Nuadh, an t-Abstol Pòl a' sloinneadh an t-Salm Sir Daibhidh. Tha fios againn bho na fèin-fhiosraichean a th' aige, gu bheil iad coltach ri fèin-fhiosraichean a tha fios againn a th' ann an eachdraidh Daibhidh. Tha fios againn cuideachd bhon an tiotal a th' ann an seo gu bheil an t-Salm air a chiallachadh airson a bhith air a chleachdadh airson teagasg sluagh an Tighearna. Agus an t-Salm fhèin a' cur sin nar cuimhne gur e salm a th' ann ged a tha e làn de dh'fhèin-fhiosraichean pearsanta, tha na fèin-fhiosraichean pearsanta a th' ann an sin air a chiallachadh agus air a, well, tha sinn a' coimhead againn a bhith a' tuigse gu bheil an cleachdadh seo air a thoirt dha na fèin-fhiosraichean. Chan e fear gu bheil aithris air a dhèanamh air na fèin-fhiosraichean a th' ann an sin. Faodaidh tusa no mise rudeigin innse do chuideigin mu dheidhinn rud a tha fìor mar beatha fhèin. Chan eil sin a' ciallachadh gu bheil rud a tha sinn ag innse gu bheil e buannachdail do dhuine eile a chluinntinn, no gu bheil e a' dol a dhèanamh feum sam bith dhaibh gun cuala iad e. Ach tha Daibhidh a' ciallachadh gum bi na fèin-fhiosraichean a th' ann an seo air a bheil e a' dèanamh aithris nuair a leughas sinn iad, no nuair a chluinneas sinn iad air an leughadh, no nuair a bhios sinn ga seinn, gu bheil sinn ag aithneachadh gu bheil teagasg ann am broinn an rud a tha air aithris. Agus an treas nì a dh'fhaodadh sinn a ràdh sa chiad dol a-mach, 's e gu bheil na fèin-fhiosraichean a tha sin a th' aig Daibhidh, gu bheil iad air an ciallachadh airson gum bi sinn ag aithneachadh gu bheil fèin-fhiosraichean ann eadar-dhealaichte ris na fèin-fhiosraichean aigesan ann an rathad toradh a bhith aca na bheatha. Tha mi a' ciallachadh leis sin gu bheil an t-Salm a' dèanamh soilleir gu bheil e fìor mun a h-uile duine gur e peacaich a th' annta. Cha tig duine às bhon a sin, cha tig duine às bhon a sin bho theagasg an t-Salm-sa no theagasg an sgriobtair. Ach ged a tha e fìor gu bheil an sgriobtar a' cantainn rinn gur e peacach a th' annamsa, 's gur e peacach a th' annadsa, chan eil sin ag ràdh air dhut a bhith a' tuigse sin, no a bhith a' cluinntinn sin, gu bheil an tuigse a th' agad air sin a' dol a dh'atharrachadh an dòigh anns a bheil thu a' dèiligeadh ri do shuidheachadh mar pheacach. Tha fear dha na h-ùghdaran a' cantainn rinn, ma tha thu ag iarraidh faighinn a-mach dè tha an t-Salm-sa mu dheidhinn, leugh an dà earrainn mu dheireadh an t-Salm. 'S an dà earrainn mu dheireadh an t-Salm a' cantainn, is lìonmhor Toilicheas-san don aingidh, ach cuairtichidh tròcair esan a dhearbhas às an Tighearna. Bithibh aoibhneach anns an Tighearna agus dèanaibh gàirdeachas, sibhse fhìreanan, 's dèanaibh luathghair, sibhse uile a tha neart ann an cridhe. Tha ceart nan cridhe, tha fear dìreach a' cantainn rud a tha an t-Salm a' cantainn, gu bheil suidheachadh fìrean a tha peacach eadar-dhealaichte ris an neo-fhìrean a tha peacach. Do bhrìgh gu bheil an fhìrean a tha peacach air a thighinn a dh'ionnsaigh Dhè airson fhìreanachadh, agus gu bheil an fhìreanachadh a tha Dia a' dèanamh air fhàgail comasach air a bhith a' coinneachadh ri Dia, ach am peacach, tha suidheachadh gu tur eadar-dhealaichte aige. Uill, air dhuinn an rud sin a ràdh, chan eil ann ach smuain no dhà a bu chaomh leam a thogail, agus nan toireadh sibh leibh iad, bhiodh e feumail, is mise cuideachd. Tha labhairt anns an t-Salm, saoilidh sinn, gu h-àraid air a' pheacadh, agus fhèin-fhiosrachadh fhèin mar pheacach a tha mar gum biodh a' fosgladh an tuigse aige air dè seòrsa rud a tha sa pheacadh. Agus tha fios againn an-dràsta gu bheil càirdeas aig an t-Salm-sa ris an 11mh Salm thairis air an 40mh Salm a bha sinn a' seinn. Bhon rèir coltais an dà Shalm-sa air thighinn a-mach às an aon suidheachadh. Agus tha luchd-mìnich gu h-àraid am meas gu bheil an suidheachadh a tha sin ri fhaotainn ann an eachdraidh Dhaibhidh, far a bheil e a' dèiligeadh ris an t-suidheachadh aige mar pheacach a tha ciontach de dh'adhaltranas agus de mhurt. Agus mar a tha fios agaibh bhon an fhìrinn, nuair a bha cionta air a chur às an leth thaobh Uriah agus nuair a rinn e adhaltranas ri Bathsheba. Nise, tha sin air cùl an t-Sailm. Ach tha an tuigse aige air a' pheacadh a tha ag èirigh a-mach às a sin nas farsainge na gu bheil e air a chuingealachadh ris an peacadh a tha sin a-mhàin. 'S dè tha toirt oirnn a bhith a' smaoineachadh sin, tha gu bheil e a' bruidhinn anns an t-Salm air peacadh agus a' cleachdadh diofar dhòighean airson a bhith a' nochdadh dè seòrsa gnè rud a tha sa pheacadh. Tha facal peacadh air a chleachdadh leis, agus tha facal peacadh a tha sin a rèir a' leabhair a' ciallachadh mar gum biodh farsaingeachd pheacaidh. Ach tha dà fhacal eile aige air a chleachdadh, easaontas agus còmhla ri sin, tha euceart. Agus tha na trì facail mar gum biodh a' toirt dhut sealladh eadar-dhealaichte air na nithean, na dòighean anns a bheil am peacadh na pheacadh. Farsaingeachd am peacaidh fhèin mar gum biodh rud sam bith a tha gad fhàgail ciontach ann am fianais a' Chruthaigheir. Tha aon de na facail a' ciallachadh am peacadh fhèin mar gum biodh e a' ciallachadh a' tighinn goirid. Rud sam bith a tha gad fhàgail a' tighinn goirid. Missing the mark. Facal eile a' ciallachadh, tha reubaltachd, agus am facal eile a' ciallachadh, tha duine cam, duine nach eil dìreach, gnìomharan nach eil dìreach. Agus gun a bhith ag ainmeachadh dè an gnìomh dham buin an sloinneadh a th' ann an sin, tha e gan ainmeachadh còmhla airson a bhith a' toirt oirnn a bhith a' tuigsinn mar gum biodh am beartas a bhuineas, mas e beartas facal ceart airson a chleachdadh an seo, bhon chan eil càil beartach mu dheidhinn a' pheacaidh, ach tha mi a' ciallachadh an aon tuigse a dh'fhaodadh a bhith againn air dè cho domhainn 's a tha am peacadh, 's cho farsaing agus a tha am peacadh nuair a tha e a' buntainn ri duine. Agus nuair a tha Daibhidh a' dèanamh aideachadh an seo, tha e a' dèanamh aideachadh air neach a tha air seo fhoghlam, gu bheil e a' tuigse, gu bheil e comasach air a bhith a' bruidhinn gu fèin-fhiosrachail air dè seòrsa rud a tha e sa pheacadh. Agus nuair a tha e a' bruidhinn air sin, tha e a' bruidhinn air seo gu fèin-fhiosrachail mar neach gun robh seo fìor, agus nach do dh'fhuirich a chliù mar pheacach. Bhon, mus tig e chun a' chòigeamh earrainn an sin, tha e ag ràdh, tha e a' bruidhinn air suidheachadh aig an duine a fhuair maitheanas. Ach gun robh esan, mus d' fhuair e maitheanas, gun robh e ann an suidheachadh an uair a bha mi nam thost, laigh aois air mo chnàmhan, le mo bhuaireadh fad an latha, oir an latha agus an oidhche bha do làmh trom orm. Tha mo bhreith air a tionndadh gu tiormachd an t-samhraidh. Selah. Dè an tostachd mu bheil e a' bruidhinn gu sònraichte? Uill, saoilidh sinn an tostachd, an tostachd bu mhiosa a dh'fhàg às a dhèidh, balbhachd a bhuineadh dha, 's e balbhachd co-cheangailte ris a' pheacadh. Cha robh e idir a' labhairt ri Dia a thaobh am peacadh a bha ri chur às a leth. Agus ged a tha an t-salm, mar a tha mi ag ràdh, air a chomharrachadh a-mach mar shalm ag èirigh a-mach à suidheachadh sònraichte, pearsanta do Dhaibhidh, chan fhaod thu bhith a' smaoineachadh nach eil an suidheachadh a' cur far comhair nas farsainge na gun ceadaicheadh e dhut a bhith a' dùnadh a-mach thu fhèin bhon a theagasg a tha e a' dèanamh, bhon tha e a' sùileachadh gum bi thu air do theagasg. Agus tha e a' sùileachadh gum bi thu ag aithneachadh gu bheil am peacach aig amannan ag àicheadh gu bheil peacadh ri chur às a leth. Agus an àicheadh a tha e a' dèanamh air a' pheacadh, 's e tostachd ann am fianais a' Chruthaigheir. Tha thu a' faicinn anns a' chòigeamh earrainn a' dèanamh aideachadh, dh'aidich mi mo pheacadh dhut. Cha do cheil mi m' euceart, tha e ag ràdh. Thuirt mi, aidichidh mi m' easaontais don an Tighearna. Nis, mus tàinig e chun a sin, chan e idir nach robh easaontais agus euceartan agus peacaidhean ri chur às a leth, ach cha tug e ionnsaigh a' Chruthaigheir iad, 's cha do labhair e mu thimcheall ann am fianais a' Chruthaigheir, agus cha do rinn e, bha e balbh mar gum biodh. Agus an dòigh anns na dhèilig an Tighearna ris, dh'aithnich e tro dhèiligeadh an Tighearna gun robh e sa chionta air nach do rinn e aideachadh air a pheacadh. Bhon tha suidheachadh aige an sin, tha e ag ràdh, an latha agus an oidhche bha do làmh trom orm. Tha mo bhreith air tionndadh gu tiormachd an t-samhraidh. Nise, suidheachadh a th' ann an sin, 's dòcha nach robh e comasach dha a bhith a' ciall a-staigh am mì-shuaimhneas a bha aige gu spioradail. Bhon 's e duine spioradail a bh' ann an Daibhidh, feumaidh tu sin a chuimhneachadh. 'S e duine spioradail a bh' ann am peacaich. Chan fhaod thu a ràdh mu dheidhinn Daibhidh anns an suidheachadh a bh' aige an seo gun robh e na dhuine ann-diadhaidh gun eòlas air a' Chruthaighear. 'S e a bh' ann ach duine le Dia a tha peacaich ann an aghaidh a' Chruthaigheir. Ach cha do dh'aidich e na peacaidhean a bha sin, agus dh'fhalaich e na peacaidhean a bha sin, agus nuair nach do dh'aidich e iad agus nuair a dh'fhalaich e iad, dhèilig an Tighearna ris, bha an Tighearna a' dèiligeadh ris. Agus anns an dèiligeadh a bh' aig an Tighearna ris, bha e beanntan ris gu corporra, ach gu h-àraid bha e beanntan ris gu spioradail. 'S b' urrainn dha a chantainn, chan eil fhios agam am b' urrainn dha a ràdh aig an àm aig an robh e a' tachairt dha, gun robh e buileach breithneachail ann a bhith ag ràdh, uill, tha làmh an Tighearna orm an seo. Ach chan eil fhios agam is nach fheum thu a ràdh gun robh fios aige air. Feumaidh tu seo a chur riut fhèin, ma tha peacadh sam bith nad bheatha, agus tu a' cumail am peacadh a tha sin ga bheathachadh, agus ga neartachadh le bhith a' cumail a' dèanamh am peacadh a th' ann an sin. Tha an urra Dhàibhidh mar sin gun fhiosta dhut gun a bho àm gu àm a bhith air do làimhseachadh leis a' Chruthaighear, làmh an Tighearna air d' anam, gad chlòimheadh ann an dòigh spioradail, agus nach eil thu a' faighinn sàsachadh às a' chàirdeas a th' agad ris. Uill, mas e duine spioradail a th' ann, chan eil mi a' creidsinn gum b' urrainn sin tachairt. Co-dhiù, bha Dàibhidh ann an suidheachadh agus tha fios againn mun an eachdraidh aige air innse, thàinig Natan am fàidh far an robh e agus dh'inns e dha tro chosmhalachd gun robh Dia a' lorg aige càit an robh e, so dè ris tusa an duine. Lorg e a-mach an uair sin nach robh rud a bha e ciontach dheth, nach robh e air fhalach air a' Chruthaighear co-dhiù. Agus dh'aidich e na peacaidhean aige, agus mhaitheadh Dia na peacaidhean aige. Is nach e sin a-nis an rud, sin rud a tha an t-salmaidh a' cantainn dhuinn. Dh'aidich mi mo pheacadh dhut, agus cha do cheil mi m' euceart, thuirt mi, aidichidh mi m' easaontais don an Tighearna, agus mhaith thusa cionta mo pheacaidh. Selah. So, gur e sin furasta. Sin rud a th' agam ri dhèanamh. Is bidh cùisean cho sìmplidh an uair sin, nuair a dh'aidicheas mise mo chionta. Uill, nuair a leughas tu mar a dhèilig Dia ri Dàibhidh ann an leabhar Samuel an sin, dh'inns am fàidh do Dhàibhidh gun d' fhuair e maitheanas. Ach thuirt e ris an uair sin, tha leanabh an sin a chaidh a bhreith. Bha e gu bhith air a thoirt air falbh. Bha e a' dol a bhàsachadh. Agus bha e soilleir gur e Dia a bha a' dèanamh sin. Agus 's dòcha gu bheil ceist ann an inntinn cuid, uill, nach e Dia a bha cruaidh nuair a thug e air falbh an leanabh? Uill, chan eil e ag innse dhuinn dè rinn e ris an leanabh, ach gun tug e air falbh e. 'S chan eil e ag innse dhuinn dè rinn e ri Dàibhidh. Agus nuair a tha e a' dèiligeadh ri Dàibhidh, seo an dòigh anns a bheil e a' dèiligeadh ris. Nuair a tha Dia a' dèiligeadh, tha e a' dèiligeadh ri creutairean mar a tha sinne ann, mar neach-riaghlaidh gu àrd uachdarail. Is ma thug e an leanabh sin thuige fhèin, chan eil an sgriobtar ag ràdh nach tug, nì mi ag ràdh gun tug, ach chan eil e idir a' toirt misneachd sam bith dhuinne gu bhith smaoineachadh nach b' e sin a rinn e. Ach dh'fhàg e Dàibhidh gu bhith dèiligeadh ris a sin. Agus tha fios againn tro eachdraidh Dhàibhidh, nuair a bha Dia a' buntainn ris anns an dòigh sa gun robh e cruaidh air, 's gun robh a chridhe air a chràdh, agus mar sin air adhart. Nise, tilleadh chun an t-salm a seo, tha fios againn gu bheil Dàibhidh air a thoirt gun an àite sa, às am feumadh e aideachadh a dhèanamh air a pheacadh. Agus gus an tàinig e gun an àite sin, cha robh faochadh aige. 'S cha robh sìth gu bhith aige, 's cha robh càirdeas gu bhith aige ri Dia a bha torrach. Chan e gun robh, 's e, mas e leanabh a chruthaich e, tha mi a' creidsinn gur e, cha b' urrainn dhut a ràdh gun robh am peacadh a' dol a sgaradh bhon a' Chruthaighear. Tha e gu sin a bhith dèanta. Ach cha robh e comasach dha ri linn am peacaidh a bhith mealtainn an co-chomann sin a bhuineadh dhan a' chàirdeas. Sin an rud. Agus am peacach a tha beò anns a' pheacadh, ged a b' e fìrean a th' ann, chan eil an fhìrean sin, ge bith dè chanas e, mas e sin a shuidheachadh, chan eil an dàimh a th' eadar e fhèin agus Dia fallain. 'S chan eil e buannachdail. Agus chan eil e a' dol a ghiùlan toradh na bheatha-san. Seo rud, tha an aideachadh a' toirt mun cuairt gu bheil atharrachadh a' tachairt. Is mura h-eil sin ann, mura h-eil an aideachadh ann, chan eil am piseachadh gu bhith ann. Tha fios agaibh, cuid agaibh co-dhiù, air an ainm Hugh Martin. Tha Hugh Martin a' cantainn seo. Tha, pardon requires a propitiation. Mas eil duine a' dol a shealbhachadh maitheanas, Feumaidh an nì a tha na adhbhar airson gu bheil feum air mathanas, feumaidh e a bhith air a thoirt air falbh. Tha propitiation a' ciallachadh, tha fearg Dhè air a thionndadh air falbh. Agus an nì airson an robh fearg Dhè a' foisneachadh air Daibhidh, dh'fheumadh e a bhith air a thionndadh air falbh. Agus cha robh e comasach dha a bhith air a thionndadh air falbh, ach a-mhàin tron an tròcair a bha Dia a' dol a dhèanamh air. Agus tha facal Dhè agad fhèin agus agam fhìn ag innse dhut, a' cur solas air gu bheil feum againn air tròcair. Agus nuair a tha Dia gad threòrachadh, mar a dh'fheumadh e treòrachadh Daibhidh ionnsachadh solas an fhìrinn. Tha thu a' leughadh anns an sgriobtar an sin, tha, gu bheil facal an Tighearna a' sealltainn dhutsa agus dhòmhsa dè tha sa pheacadh, dè tha am peacadh a' ciallachadh, dè an sealladh anns a bheil am peacadh a' dèanamh cron agus rud a tha a' cosg. A-nis tha fhios againn ge b' e nithean a tha an lagh a labhairt, gur ann riuthasan a tha fon an lagh a tha gan labhairt. Chum gun ruidear gach uile bheul, 's chum gum bi saoghal uile air fhaotainn ciontach ann am fianais Dhè. Uime sin cha bhi feòil air bith air fhìreanachadh na fhianais-san tre obraichean an lagh, oir 's ann tron an lagh tha eòlas pheacaidh. Ach a-nis tha fìreantachd Dhè air a foillseachadh às eugmhais an lagh, a' faotainn fianais on an lagh agus o na fàidhean. 'S ann tron an lagh tha eòlas peacaidh, agus tron an lagh tha thu a' foghlam am feum a th' agad air tròcair. Agus tron an fhìrinn a tha thu san t-soisgeul, tha thu a' foghlam càit a bheil am faochadh a' dol a thighinn, cò às a tha e a' dol a thighinn, 's an dòigh anns a bheil e a' dol a thighinn. Thall air an Abstol Eòin, tha mi a' smaoineachadh, a' togail an dearbh suidheachadh a th' againn an seo, 's tha fhios agam gu bheil an uair a' dol seachad gu cabhagach. Tha an Abstol Eòin anns a' chiad chaibideil an sin, tha e a' cur an cuimhne a h-uile duine. Chan e a-mhàin an eaglais ach a h-uile duine, gus nach bi iad gam mealladh fhèin gu bhith a' smaoineachadh gu bheil riaghailt ann dhan a' chreidmheach agus riaghailt eile dhaibhsan nach eil nan creidmhich. Ma ghluaiseas sinn anns an t-solas, tha e ag ràdh, mar a tha esan san t-solas, tha comann againn ri chèile agus glanaidh fuil Ìosa Crìosd a Mhic sinn o gach uile pheacadh. Ma their sinn nach eil peacadh againn, tha sinn gar mealladh fhèin, 's chan eil an fhìrinn annainn. Ma dh'aidich sinn ar peacaidhean, tha esan fìrinneach agus ceart chum ar peacaidhean a mhaitheachadh agus ar glanadh o gach uile neo-fhìreantachd. Chan eil an glanadh às sin, chan eil e a' gabhail àite gun an aideachadh, ach air an aideachadh tha e a' tighinn le barrantas an ullachadh air an Dia ann an Ìosa Crìosd. 'S tha àraid anns an t-Salm-sa, agus tha mi air fhàgail aig sin, anns an t-Salm-sa tha thu a' lorg gu bheil, ma tha trì faclan ann gu sònraichte ag innse dhuinn rudeigin mu dheidhinn, tha an seòrsa gnè peacadh a dh'fhaodadh a bhith a' coinneachadh ri duine. Tha thu a' faicinn gu bheil an t-Salmaidh a' cleachdadh trì faclan cuideachd airson a bhith a' nochdadh an dòigh anns a bheil Dia a' coinneachadh ri na peacaidhean a th' ann an sin. Tha na peacaidhean a th' ann an sin air an toirt air falbh, no tha iad air an còmhdachadh, air an neo chan eil iad air am meas, chan eil iad air an àireamh, chan eil iad air an cunntadh tuilleadh. Sin mar a bha Daibhidh ga fhaicinn fhèin, na nithean a bha e a' faicinn a bhuineadh dhàsan a bhith ag aideachadh, agus a bha e fhèin a' feuchainn a dh'fhalbh, nuair a thàinig e chun an Tighearna, dh'fhalaich an Tighearna iad. Seall, tha e a' cleachdadh am facal cealg, agus tha cealg air a ghabhail a-staigh far a bheil an duine a' cantainn, uill, cha bhuin seo dhòmhsa, chan eil seo fìor mu mo dheidhinn-sa. Ach tha Dia a' dèanamh seo ann an làrach gur e Dia na saor-ghràs a th' ann, agus tha e a' misneachadh gach aon againne, nuair a tha sinne a' dèanamh mion-sgrùdadh air ar beatha ann an solas na fìrinn, sin am fear a dh'fheum sinn a dhèanamh, gun tèid sinn dhan an àite cheart le ar n-aideachadh, agus gun aithnich sinn gu bheil an ullachadh a tha aigesan air a dhèanamh freagarrach air ar son. Uill, gum bi e a' cur sin nar cuimhne, is gu h-àraid nuair a tha sinn ag ullachadh son a bhith a' dol gu bòrd an Tighearna, gum bi sin againn anns an amharc, gur e peacaich a th' annainn a tha air tròcair fhaotainn ann an Ìosa Crìosd, agus an èifeachd a bhuineas dhan an ìobairt aigesan airson ar peacaidhean a dh'fhaodadh às. Gu raibh mi sìor anam.